Are you well? Pawb yn iawn? Sorry. This is a song I wrote about Llangynnafal. It's the first Welsh song I've ever written. It's taken me ages to do it. But can Cymraeg, enw can yma di Trefol Real Fyw. Sgidiau'n mynd a dwa Efe tenderfyn y sili Wastad wyn ar y wyl O Trefol Real Ewch i ti am paned meddai maw O eistedwch wrth y tar Wedi cael camera newydd meddai fflori fi Ia camera newydd o Japan Ac yn ar y piano Yn rhegi ac yn fflami hw Cathod ar hw Un yn bita pwyd Ti'n hogledd yn iawn Spot i gi yn y gornel y gyrtyn yn ei gyd Ia trilbi aed Un o'n grafydd Am oedd Am Trefol Real Fyw Oedd yn unig yn y tŷ Oedd yn dreifio car Cymryd pawb i dre Galw ymag ac o ameni O pam ni a pam oedd Trefol Real Smocio fel diawl yn y tŷ Un ar ôl y ffat Paned nhw mor gryd Caps yn full strength i jet Players nawr tepi da Fyddai'n dioddau ffag efo ffilter yn y jar Dyn nhw'n yn cystel dyn nhw byth yn dda Dreifio car Cymryd pawb i dre Galw ymag ac o amidi O pam oedd
Diolch yn fawr iawn.